Qué bueno es estar junto a ustedes nuevamente. How good it is to be together once more, Poder alabar y bendecir el nombre del Señor. to be able to worship and praise the name of our Lord, Poder ser parte de un servicio más en este domingo. to be able to be part of another service this Sunday, Y traer honor y gloria al Señor. and to bring honor and glory to the Lord. En esta tarde, en este día, vamos a continuar con la serie que empezamos el domingo anterior. And so today we're going to begin with the series that we started off last week. Empezamos con la serie Cristo vive en mí. We started with the series called Christ Lives in Me. Y habíamos visto acerca de Gálatas 2:20. And we had a look at Galatians 2:20, donde la palabra del Señor nos dice, he sido crucificado con Cristo y ya no vivo yo, sino que Cristo vive en mí. Lo que ahora vivo en el cuerpo, lo vivo por la fe del Hijo de Dios, quien me amó y dio su vida por mí. in which verse 20 says, I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Estudiamos este verso y entendimos un poco el por qué Pablo escribió todo esto. We studied this verse and we understood why it was that Paul wrote this verse. Y es muy importante entender que cuando conocemos a Cristo y crecemos más a su imagen, And it's very important to know that once we get to know Christ more and we grow in his image, disfrutamos el cambio que el Espíritu Santo produce en nuestras vidas. we enjoy the change that the Holy Spirit brings about in our lives. Un cambio que es completamente integral. A change which is completely integral. Cristo no solo cambia nuestro espíritu, Él cambia todo de nuestro ser. Christ not only changes our spirit, but he changes our entire being. Nuestro cuerpo, nuestra alma y nuestro espíritu es transformado en Cristo. Our body, soul, and spirit is transformed in Christ. Entender esta verdad nos permite vivir en la verdad del gobierno de Cristo. And understanding this truth allows us to live in the governance of Christ. Por cuestiones de tiempo no puedo hacer más el resumen de esto. Quiero saltar a lo que hoy vamos a estar compartiendo. And because of time, I can't share more of the summary of what we did last week, because we're going to continue now with this week. Si tenemos un entendimiento mayor del verso de Gálatas 2:20, and if we have a greater understanding of the passage of Galatians 2:20, al ser crucificados con Cristo, yo muero a mí mismo. to be crucified with Christ means that I myself die. Muero a mis deseos, muero a mis derechos. I die to my desires, I die to my rights. Muero al gobierno del reino de las tinieblas y soy libre en Cristo. I die to the rule of the kingdom of darkness, and I am freed in Christ. Pero no tengo esa libertad que me deja hacer lo que yo quiero. But I don't have that freedom that allows me to do anything
that I want. Tengo esa libertad donde Cristo empieza a gobernar mi vida. I have that freedom in which Christ begins to govern my life. Y empieza a gobernar en cada área de mi vida. And he begins to govern in every area of my life. Y hoy quiero compartirles acerca de Cristo vive en mí y en mi lugar de trabajo. And I want to speak to you about today that Christ lives in me and in my place of work. En esta segunda parte vamos a ver cómo la vida de Cristo debe ser manifestada en mi forma de trabajar. And we're going to see how Christ in us shapes our way of working. Vamos a ver unos versos que escribe el apóstol Pablo a Timoteo. We're going to see some verses that the Apostle Paul writes to Timothy. Estaremos viendo el capítulo 6, verso 1 y 2 de 1 Timoteo. And we're going to be looking at 1 Timothy chapter 6, verse 1 and 2. Pero antes, para poder entender, necesitamos ver el contexto de estos pasajes. But in order to understand these passages, we must first look at its context. Si regresamos unos versos anteriores, es más, un capítulo anterior al capítulo 5, And if we take a step back to the chapter before that, chapter 5, Pablo está dando algunas instrucciones al joven Timoteo. Paul is giving some instructions to the young man, Timothy, De cómo debe funcionar la iglesia como cuerpo de Cristo. of how the church must function as the body of Christ. Cómo deben ser tratados aquellos que son miembros de la iglesia. How those people who are part of the church should be treated. Timoteo fue el hijo espiritual de Pablo Timothy was the spiritual child, son of Paul, y en esos momentos él se encontraba pastoreando la iglesia de Éfeso. and in these moments he finds himself at pastoring over the church in Ephesus. Y Pablo instruye de cómo deben ser tratados los ancianos, las mujeres y las jovencitas en el verso 1 y 2 del capítulo 5. And Paul instructs how the elders, how the women and how the young ladies should be treated there within the church. Luego, cómo las viudas deben ser tratadas. Then it's followed on by how the widows should be treated. En el verso 17 al 20 encontramos cómo la iglesia debe tratar a los pastores y aquellos que lideran la iglesia del Señor. In verse 17 to 20, we see how the church should treat the pastors and those who lead the churches. Pablo también instruye a Timoteo en la forma que debe comportarse él cuando trata todos esos asuntos. And Paul also tells Timothy how he should himself behave when he is dealing with all of these different circumstances. Todas estas son instrucciones apostólicas para la iglesia. And all of these are apostolic teachings for the church. Y en ese mismo pensamiento de instrucción llegamos al capítulo 6, donde Pablo también da instrucciones a los esclavos cristianos. And it is here in chapter 6 where we come to where Paul continues on with the instructions and gives instructions to how the slaves are to behave.
y cómo ellos deben conducirse. and how they must conduct themselves. Y vamos a leer capítulo 6, verso 1 y 2. Todos los que son esclavos So, deben reconocer que sus amos merecen todo respeto. Así evitarán que se hable mal del nombre de Dios y nuestra enseñanza. let all who are under a yoke as bondservants regard their own masters as worthy of all honor, so that the name of God and the teaching may not be reviled. Los que tienen amos creyentes no deben faltarles al respeto por ser hermanos. Al contrario, deben servirles todavía mejor porque los que se benefician de su servicio son creyentes y hermanos queridos. Esto es lo que debes enseñar y recomendar. Those who have believing masters should not show them disrespect just because they are fellow believers. Instead, they should serve them even better because their masters are dear to them as fellow believers and are devoted to the welfare of their slaves. These things are the things you are to teach and insist on. Cuando Pablo escribe esta carta, la esclavitud era permitida. When Paul wrote this letter, slavery was permitted. Y existía una gran diferencia entre los esclavos judíos y los que no eran judíos. And there were a big difference between the slaves who were not Jewish and the Jewish people. Los que estaban en esclavitud bajo los judíos, la ley de Moisés los protegía. Those who were Jewish under slavery, the law of Moses protected them. Por lo tanto, tenían ciertos derechos y aún el derecho de quedar en libertad después de cierto tiempo. And because of that, they had certain rights, and even the right to be free after a certain period of time. Pero Pablo está escribiendo a una iglesia completamente gentil. But Paul is now writing in a context of a church who is almost entirely Gentile, Que se encuentra bajo el dominio del Imperio Romano con una cultura greca. who finds himself within the Roman Empire within a Greek culture. Y en esta cultura, los esclavos no tenían ningún tipo de derecho. And in this culture, slaves had no type of rights. Y Pablo escribe sus cartas a cada iglesia que se encuentran en las mismas condiciones acerca de este asunto. And Paul writes to all of his churches regarding this particular point. El esclavo que aceptaba a Cristo, al estar en la iglesia tenía derechos. The slave who accepted Christ and therefore being in the church had particular rights. Porque en Cristo ya no hay clases sociales, no hay diferencia de raza o color. Because in Christ, there isn't a difference of social classes. There isn't a difference between race and color. No hay esclavo ni libre, no hay mujer ni hombre, todos son iguales en Cristo. There are no slave nor free, no male, no female. They are all one in Christ. Pero los esclavos cristianos se enfrentaban a la dura realidad que en la iglesia tenían derechos, pero en la sociedad no lo tenían. But the church in that context faced a real reality in which within the church they had rights, but within the culture that they lived in, they did not. Y ellos tenían un conflicto para ellos porque ellos servían a amos que no eran cristianos.
And so they had a conflict in which they lived because they served owners who were not Christian. Los esclavos eran vistos como una posesión para ser usados por sus amos. And slaves were seen as a possession of the owners who can be treated and used as the owner felt like it. Las mujeres esclavas eran especialmente oprimidas. And the women slaves were particularly oppressed. Porque ellas eran usadas incluso para satisfacer los apetitos sexuales de sus amos. Because even they were used to satisfy the sexual desires of their owners. Esa era la realidad de la vida de la iglesia cuando Pablo escribió estas recomendaciones. And that was the reality within the church at that time when Paul was writing this letter. Sin embargo, las instrucciones de Pablo llevan al esclavo a proporcionar un servicio a otro nivel. But even there, Paul calls the slave to carry out a service which is in another level. Hoy, gracias a Dios, no vivimos en esclavitud. Today, thankfully, we do not live in slavery. Pero podemos tomar, sin temor a equivocarnos, este pasaje para tratar el contexto laboral que tenemos. But we can take this passage which we have and then apply it in the context in which we are currently in. Tenemos una relación entre un empleador y un empleado. We have a relationship between an employee and an employer. Y en este pasaje podemos encontrar varias enseñanzas que vamos hoy a aprender. And in this particular passage, we can find quite a few principles which we can learn. Primero, la vida de Cristo en mí se manifiesta cuando honro mi trabajo. First, the life of Christ is manifested when I honor my work. Cada uno de nosotros que tenemos una relación de trabajo con alguien, Each one of us who has a work relationship with someone else, debemos honrar el trabajo que hacemos. we must honor the work that we do. Teniendo a Cristo en mí, ¿cómo debo trabajar? Having Christ in me, how is it that I should work? Déjeme darles estos consejos. Allow me to give you these advice. Debo trabajar con excelencia. I should work with excellence. La vida de Cristo en mí debe producir excelencia. The life of Christ in me should produce excellence. Todo trabajo que hacemos debe ser hecho a la más alta calidad. Every job that I do should be completed at the highest possible level. Porque tú y yo, de esta manera, lo hacemos para Dios y honramos a Dios. Because in this way, we do it for God and we honor God. Vamos, acompáñame a Colosenses capítulo 3, versos 22 y 23. Please follow me to Colossians chapter 3, verses 22 and 23. Pablo escribe a la iglesia de Colosas acerca del mismo asunto. Paul speaks to the church in Colossae regarding the same topic. Esclavos, obedezcan en todo a sus amos terrenales, no solo cuando ellos estén mirando, como si ustedes quisieran ganarse el favor humano,
sino con integridad de corazón y por respeto al Señor. Slaves, obey your earthly masters in everything, and do it not only when their eye is on you and to curry their favor, but with the sincerity of heart and reverence for the Lord. Hagan lo que hagan, trabajen de buena gana como para el Señor y no como para nadie en este mundo. Whatever you do, work at it with all of your heart, as working for the Lord, not for human masters. Debemos trabajar con excelencia en el trabajo que nos ha sido encomendado. We must work with excellence in the job that has been given to us. Por respeto al Señor y porque lo hacemos para Él. For respect of God and because we do it for Him. Al tener la vida de Cristo, la excelencia en mi trabajo es vista. And having that working with that excellence, having Christ in me, that excellence is seen in my job. No lo hago por mi jefe. I don't do it for my boss. No lo hago para una determinada empresa. I don't do it for a particular finalized company. Aunque ellos son beneficiados. Even though they are the ones who benefit. Yo lo hago para el Señor. I do it for the Lord. Porque el Cristo que vive en mí produce una calidad de trabajo excelente. Because Christ who lives in me produces an excellent quality of work. A través de mi trabajo adoro a Dios. And through my work, I adore God. Romanos 12:1 nos dice que presentemos nuestros cuerpos en sacrificio vivo a Dios. Romans 12:1 tells us to present our bodies as a living sacrifice to God. Tu cuerpo produce adoración espiritual al Señor. Your body produces spiritual worship to God. Tu cuerpo produce el trabajo que demanda un jefe. Your body produces the work which a boss is looking for. Por lo tanto, tu trabajo es adoración espiritual para Dios. And therefore, your work is spiritual worship to God. Pablo nos exhorta a no ser como aquellos que producen o trabajan cuando alguien les está mirando. Paul exhorts us not to be those people who only work and work hard when others are looking at us. Sea que te miren o no, sea que te supervisen o no, somos llamados a producir excelencia. Whether they are looking at us or not, whether they are supervising our work or not, we must carry out our tasks with excellence. Nuestro trabajo debe ser producido con excelencia porque lo hacemos para el Señor. Our work must be done with excellence because we do it for the Lord. Al no entender esta verdad en Cristo, And not understanding this truth in Christ, es una vergüenza y pena que teniendo a Cristo, tu trabajo y desempeño no refleje la vida que lleves en Él. and it would be a shame that the work that you have and its output doesn't reflect
the Christ that you have. El Cristo resucitado produce en nosotros una vida de excelencia en todo lo que hacemos. The resurrected Christ in us produces a life of excellence in all the things that we do. Cristo vive en mí y produce en nosotros gente altamente productiva. Christ lives in me, and that therefore produces people of high productivity. El segundo consejo es que debes trabajar siempre avanzando la milla extra. And the second point is that I must always work at going the extra mile. La vida de Cristo en nosotros nos hace gente esforzada. The life of Christ in us makes us highly productive and highly work, a high ethic of work. Mateo 5:41 nos dice que si alguien te obliga a llevar la carga una milla, tú deberías llevarle 2. And in Matthew we see that if anyone forces you to go 1 mile, go with them 2 miles. La vida de Cristo produce en nosotros que vayamos más allá de lo que nos piden o expectan de nosotros. The life of Christ makes us go further and do more than what one expects from us. En estos tiempos de pandemia, sabemos que muchas personas han perdido sus trabajos. And in this time of pandemic, we recognize that there are many people who have lost their jobs. Al perder sus trabajos, no tienen para pagar sus facturas, no tienen para dar de comer a su familia. And having lost their jobs, they don't have a way to pay their bills, to feed their homes. Así que tener un trabajo siempre ha sido una bendición de Dios. So to have a job has always been a blessing from God. En estos tiempos difíciles es mucho más. And in these difficult times, it's even more important. Da gracias a Dios por el trabajo que tienes y da más de lo que se espera de ti. To give thanks to God for the job that we have, and then to give more than what is expected from us. La vida de Cristo nos hace gente esforzada. The life of Christ makes us hard-working people. Si Cristo te gobierna, serás alguien esforzado. If Christ governs you, then you will be a highly productive person. En las Escrituras encontramos en muchos pasajes que Dios le dice a su pueblo, esfuérzate. Throughout the entire scriptures, we find God telling his people to work hard. Esfuérzate, esfuérzate, esfuérzate. Work hard, work hard, work hard. Porque en el esfuerzo, la vida de Cristo produce también excelencia. Because in that hard work, in that effort, that also produces the excellence in our lives. El esfuerzo produce bendición y prosperidad para ti y para los tuyos. And that effort, that hard work produces blessings and therefore prosperity for yourselves and your loved ones. Recuerda esto, la vida de Cristo nos hace gente altamente productiva. And remember this, Christ in us, the life of Christ in us, makes us highly productive people. La segunda verdad que encontramos en este pasaje es la siguiente. And the second truth that we find in this passage is this.
La vida de Cristo se manifiesta cuando honro a mis jefes no creyentes. The life of Christ is manifested when I honor my non-believing bosses. Regresando a 1 Timoteo 6:1 nos dice que todos los que aún son esclavos deben reconocer que sus amos merecen todo respeto. In verse 1 of 1 Timothy 6 says, all who are under the yoke of slavery should consider their masters worthy of full respect. Pablo instruye a la iglesia acerca de los amos, de tenerlos en un alto honor, en un supremo respeto. Paul tells his readers that they should regard their masters to a high level of respect and honor. Esta palabra respeto es la palabra honor en griego time. This word respect and honor is the Greek word called time. El estado de ser altamente respetado. It is the state of being highly respected. ¿Qué significa? Que como hijos de Dios que producimos la vida de Cristo, debemos altamente respetar a nuestros jefes. And that means that us, as children of God, must highly respect our bosses. Pero pastor, usted no conoce a mi jefe, no sabe qué abusivo es. But Pastor, you don't know my boss. You don't know how abusive he is. En Primera de Pedro 2:18 nos dice, And in 1 Peter 2:18 we are told, criados, sométasen con todo respeto a sus amos, no solo a los buenos y comprensivos, sino también a los insoportables. servants, slaves, in reverent fear of God, submit yourselves to your masters, not only to those who are good and considerate, but also to those who are harsh. No estoy diciendo que se deben permitir abusos. What I'm not saying is that you should allow abuse to take place. Para eso Dios ha establecido leyes que te amparan como un empleador. And that's why, for that reason, there are laws in place to protect an employee or an employer. Pero la vida de Cristo en nosotros nos lleva a honrar a aquellos que son difíciles también. But the life of Christ in us also allows us to honor those who are difficult as well to work with. Honrarlos tiene un específico propósito. And to honor them means, and also to have a specific purpose. Que el nombre de Dios no sea blasfemado, no sea pisoteado por nuestra mala conducta. And that is that the name of God should not be put to shame, should not be trampled on because of our bad conduct. La vida de Cristo en mí protege el nombre de Dios y su enseñanza para que no sea blasfemado. The life of Christ in me protects the work of Christ, the teachings of Him, from being blessed. Primera de Timoteo 6:1, en la última parte dice, así evitarán que se hable mal de Dios y de nuestra enseñanza. Aquí. Ok.
right? I'm sorry, tenemos unos problemas técnicos ahorita con la traducción, pero estamos arreglándolo en estos momentos. Ok, voy a continuar. En 1 Timoteo 6:1 dice, todos los que son esclavos deben reconocer que sus amos merecen respeto, así evitarán que se hable mal del nombre de Dios y de nuestra enseñanza. Tito capítulo 2, verso 9 al 10 nos dice, enseña a los esclavos a someterse en todo a sus amos, a procurar agradarles y a no ser respondones. No deben robarles, sino demostrar que son dignos de confianza, para que en todo hagan honor a la enseñanza de nuestro Salvador. ¿Ya? Lo sentimos, estamos tratando de traer a los traductores en línea, los perdimos por alguna razón. Hello? Yep, so sorry for that delay. I'm here again. Ok. ¿Podemos leer Tito capítulo 2, versos 9 y 10? Yes. Titus chapter 2, verse 9 to 10 says, Enseña a los esclavos a someterse en todo a sus amos, a procurar agradarles y no ser respondones. bondservants are to be submissive to their own masters in everything. They are to be well-pleasing, not argumentative. No deben robarles, sino demostrar que son dignos de toda confianza, para que en todo hagan honor a la enseñanza de Dios, nuestro Salvador. Not pilfering, but showing all good faith, so that in everything they may adorn the doctrine of God our Savior. El propósito de honrarlos es proteger el nombre de Dios que sea pisoteado. The purpose of honoring them is to protect the name of the Lord from being trampled on. La tercera verdad que encontramos en este pasaje And the third truth that we find here in this passage es la vida de Cristo se manifiesta honrando y sirviendo mejor a mis jefes creyentes. that is that the life of Christ manifests itself by honoring and better serving my Christian bosses. En 1 Timoteo 6:2 dice esto: los que tienen amos creyentes no deben faltarles el respeto por ser hermanos. Al contrario, deben servirles todavía mejor, porque los que se benefician de sus servicios son creyentes y hermanos queridos. Esto es lo que debes enseñar y recomendar. Those who have believing masters should not show them disrespect just because they are fellow believers. Instead,
they should serve them even better because their masters are dear to them as fellow believers and are devoted to the welfare of their slaves. These are the things you are to teach and insist on. El tener jefes que aman a Dios y que tienen la vida de Cristo en sus vidas es de mayor responsabilidad para nosotros. To have bosses who are fellow believers, it's something that we must dearly hold on to and take into consideration. Dios manda a honrarlos y a servirlos mejor. Christ calls us to honor them and to better serve them. Por cuanto son hijos igual que tú. Because they are children just like you. Por cuanto son amados igual que tú. Because they are also loved like you. Y porque tu buen trabajo, tu excelente trabajo beneficia al cuerpo de Cristo. And because your good job benefits the work of Christ. No podemos hacer un trabajo de mala calidad. We can't do a job with a poor quality. Es nuestra responsabilidad, por lo tanto, mostrar excelencia en nuestro trabajo en todo momento. And it's our responsibility to demonstrate excellence in our job in every single moment. Ir la milla extra, esforzándonos, To go that extra mile, to work that little bit harder, sirviendo mejor a aquellos que también tienen la vida de Cristo en sus vidas. serving better those who also have the life of Christ in them. Hay mucho que podríamos hablar de esto, pero el tiempo se ha terminado. And there's much of this which we continue talking about, but time has come to an end. Pero quiero que recuerdes que la vida de Cristo debe producir en tu vida. But I want to remind you that the life of Christ should produce in your life, Honrando tu trabajo, honoring your job, haciéndolo con excelencia de calidad y siempre avanzando la milla extra. working with that excellent quality, and always going the extra mile, Honrando a los jefes que no conocen a Dios. to honor our bosses who do not know God, Y honrando y sirviendo mejor a aquellos que portan la misma vida que tú portas, la vida de Cristo. but serving and honoring greater those bosses who do carry the same life of Christ that you do. Déjame preguntarte, ¿cómo estás trabajando? And let me just ask you a question. How is it that you are working? ¿Cómo es tu desarrollo, tu desempeño en tu lugar de trabajo? How is your development and your place in that, in your place of work? ¿Hay calidad? ¿Hay esa calidad que tus jefes pueden aceptar en cuanto a tu trabajo? Is there that quality that your bosses can accept that from your work? Si tus jefes no lo aceptan, ¿acaso Dios lo va a aceptar? If your bosses don't accept them, then do you think God will? La vida de Cristo produce una transformación integral. The life of Christ produces an integral change. Y en tu lugar de trabajo, en tu desempeño como trabajo, también debe haber un cambio completo. And in your place of work, there should always also be
that key change. Porque la vida de Cristo produce en nosotros gente altamente productiva. Because the life of Christ produces in us highly productive people. Y oro al Señor porque esta palabra abra tus ojos y puedas entender cuál es tu rol en el lugar de trabajo. And I pray to God that this word can open up your eyes and help you see what your role is in the place of your work. Y que hemos sido llamados a reflejar a Cristo en todo lo que hacemos. And that we have been called to reflect Christ in all that we do. Y el lugar de trabajo es un lugar muy importante. And that the place of work is a very important place. Oremos. Let us pray. Gracias te doy, Señor, por tu palabra. I give thanks, O Lord, for your word. Abre los ojos de nuestro entendimiento para que podamos ver más claramente. Open our eyes, Lord, so that we can see and understand clearer. Que hemos sido llamados a reflejar la vida de Cristo en nuestro lugar de trabajo. That we have been called to reflect the life of Christ in our place of work. Excelencia debe ser parte de nuestro ADN. Excellence should be a part of our DNA. Ser esforzados, dar una milla extra, debe ser parte de ese ADN. To be hardworking, to go that extra mile, should be part of our DNA. Honrar a nuestros jefes debe ser parte de nuestro ADN. To honor our bosses should be part of our DNA. Espíritu Santo, produce a través de tu palabra el fruto por el cual estés enviada. Holy Spirit, I pray that you may produce the fruit of this word and complete the purpose as to why it was sent. En el nombre de Jesús. Amén. In the Amen. name of Jesus. Amen. Amen.